alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára kulle Ruáingar torfóttu Bangladecór zonogon óite, Bangladecór forcácon óite, añárar Bangladecór, añárar baf maáni Daktor Yunus sár óite maáni házar házar cúkuriya. Maáni ki buli hoilé, kiyólla buli hoilé, añára hodún mozolum koumoré, añáráre 8 bosór foijjonto maáni sára diyóre, háiba háiddor bebosta óite, kule hale gorí diyé dé, yíanor maze aró házar házar cúkuriya. Añára kulle Ruáingar torfóttu arekká onurot onorár hañsé ki buli hoilé, maáni Daktor Yunus sáror hañsé ekká onurot gorídde kulle Ruáingaye, añárar uggúa neta Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah zibá niki asé, híba onorár sorkaror hañsé maáni bonti asé, maáni yíanor híbare rehái gorí diba buli añára bicí bicí acá gorí, kulle Ruáingaye maáni añára bicí acá gorí roiyí, ki buli hoilé, kiyólla buli hoilé, maáni onorár hañsé añára bicí bicí onurot gorí. Kiyólla buli hoilé, maáni híba óilde añára kulle Ruáingar uggúa lidar. Maáni híbar uore añáráttu bicí acá borcá, Allah ar Rosul baade añáráttu acá borcá híbar uore. Maáni híbare añára onurot gorídde, aró bicí bicí onurot gorídde, ekká zoldi zoldi maáni rehái gorí diba buli añára bicí bicí acá gorí. Añára bicí acá gorí roiyí, kulle Ruáingaye onorár hañsé bicí yián ekká bicí onurot. Maáni híbar rehái onorá soóne? Híbar rehái onorá soóne? Híbar rehái onorá soóne? Incáallah, añárar maáni ki, añárar neta uore maáni ki, Allar hókum óile onorá eri diba buli maáni añára bicí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.